Wi, bonjou, Madanm Adémar. Èske ou pé prézanté kò'w tibwen ba nou? Alò, mwen sé Marie Adémar, mwen sé fanm an maren péchè, yo ka kriyé René Adémar, ki ka défann les marins pêcheurs de la Martinique. Mwen mayé, mwen ni kat ti manmay, an fi épi twa gason. Mwen ni senk ti yich, dé yich mwen menm, épi mari mwen ni an gran fi ki ni twa ti fi ke mwen élivé, ka fè mwen, mwen ka di sé ti yich mwen, é uit ti yich. Alò, donk, mwen vis-prézidant sendika endépandan, épi mwen prézidant Asosiasion Familial Maritim, ka okipé an ti pé de lé fanmi maritim ka rankontré dé difikilté adan lé enstans de la pèch é osi lé enstans de Léta. Alò, donk, kan yo ka fè apèl a mwen, mwen ka édé yo dan se sans. É kisa ki motivé'w a milité pou lé maren péchè? Prèmié motivasion-an, sé ke, bon, mwen té ka wè mari mwen té adan an sendika, adéran, épi yo té ka pati an réinion tout lè, mé lè i ka viré, mwen ka pozé'y kèsion, ki manniè réinion-an pasé, kisa yo diskité, ki désizion yo pran. É i té ka di mwen yo pran, sa té ka fèt La Vraie Famille Bò Kannal. I té ka di mwen yo pran tèl désizion, tèl désizion, mé mwen ka di, wi, chak lè zòt ka pran désizion, mé zòt pa ka alé an bout désizion zòt pran an. Alò, donk, mwen di ke, bon, fòk kanmenm ni madanm akoté zòt. Prèmièman, mwen sé fanm an maren péchè, mwen kay vini akoté'w pou mwen kouté sé réinion, épi gadé si mwen pé ba zòt an pal pou pèmèt ki pwofésion-an alé de lavan, paske sé té sèl pwofésion ki pa té ka désann an lari révandiké dwa yo. Alò, épi dézièmman, kòm mwen ni fi-a mwen ni an, sé li ki, pami kat yich-la, sé li ki léné. I pasé, i alé jisko bak, é answit, apré le bak, i alé Kanada fòmé kò'y, mé i té lycée de jeunes filles. É lycée de jeunes filles, ni an pwofésè prensipal ki bay sé ti manmay-la lékòl-la an papié pou ékri sa paran yo ka fè, ki sitiasion é travay lé paran yo. É i mété papa'y maren péchè, é lè i rimèt fèy-la, pwòf-la di'y konsa, awè manniè i ka palé le fransé, awè manniè i ka abiyé, ou pasé di ke sé an yich maren péchè. É mwen touvé sa sé an dénigrèman. É an dézièm lié, mwen, lè nou vini kréyé Poisson Pilote Industrie Kaz Pilòt, nou té bouzwen dé moun ki ni bak plis 5. É nou fè apèl a l'ANPE, é nou té ka tann moun ka di, èske ni yich maren péchè ki ni bak plis 5? Tousa fè mwen wè ke sé an dénigrèman di sé zòm é fanm, paske i ni fanm andidan pwofésion-an osi, ki ka pratiké pwofésion-an. Alò, donk, mwen di pou rèhosé imaj maren péchè-a, mwen aksèpté ke maren péchè-a, sé paske sé yo, mwen pa dépozé kandidati mwen an désanm 86, sé yo, apré yo nomé misié Adémar prézidan sendika-a, yo mandé mwen, yo di mwen ke sé ou ki kay vis-prézidan sendika-a, paske nou ka wè ke ou ni sètèn konésans, ou ka vini an réinion épi nou, ou ka pa diskité épi nou. Alò, donk, sé ou nou ka mété la antanke vis-prézidan, nou pa kay mété pèsonn dòt. É konsa, sé konsa tèm-lan yo di, si nou ni an kout baton a ba nou, zòt toulédé anlè lanmen nou, é sé zòt nou kay trapé. Sé konsa mwen rivé adan konba lapèch-la. Mé le pli souvan, yo ka di ke pwason lokal la pli chè ki pwason enpòté. Poukisa? Ou menm pansé ke an bagay ki adan konjélatè ki ni pétèt 30 jou, èske i ni menm valè épi an bagay ki péché le jou? An fwi ou pran ki za ni an simenn i adan fwityé'w, épi an fwi ou tchouyi adan jounen-an, èske i ni menm valè-a? Ében, ni plis ni mwens, pwason-an ki ka sòti a lekstèryè la, nou pa konnèt konbyen tan i adan glas-la. É sé maren péchè kay nou an, 98 % dé maren péchè kay nou, sé lapèch yo ka fè, lapèch au jour le jour. Sé yòl de 6 mèt 50 a rivé a 7 mèt 80. Donk, yo kay péché 96 è, yo kay péché, yo ka pati an bon maten, Épi yo ka viré atè, délè, lè yo ka di adan, swa yo ni kali, swa yo ni kajo, adan kajo-a, ou ka wè pwason-an ka bat. Alò, pwason-tala pé pa ni menm valè épi an pwason ki ni 30 jou, pétèt i an laglas. Alò, donk, sé pou sa. Épi, dézyèmman, ou ni, anlè kou pwason-an, menm mannyè kon tout pwodui ki ka sòti a lèkstéryè, ou achté'y an pri, mé i sòti laba-a, pou ou pé tiré kò'w dafè, fòk ou vann li an pri. Ou ni kou dè chaj sosyal la, ni Sent-Lisi, ni Ladominik, gadé valè dola BOUIA Dominik, Sent-Lisi, an ka pran akoté nou. Fòk ou ni 2 dola édimi pou ni 1 éwo. Yo pa ni kou dè chaj sosyal. Donk, yo pé pèmèt yo di vann an kilo pwason nenpòt pri pa rapò a pwason ki Lamatinik, ki Lagwadloup, ki Lagwiyàn. Piskè nou ni plis ki 51 % dè chaj sosyal anlè kou pwodui-a éti ou kay vann an. Paskè ou ni chaj sosyal la anlè'y. Alò, donk, alé pli lwen, si nou ka pran pwason ki sòti o Brézil, ki kou lajan Brézil? Èskè Brézil ni chaj sosyal, sékirité sosyal kon kay nou? Alò, paskè lè ou ka vann pwodui-a, sé tout chaj-la ou ni an, ou ka fè total li, épi pou mété'y anlè, i ka vini anlè pwodui-a éti ou ka vann an. Dè menm ki i ni TVA ki ka apliké, é ou ni osi ègzonérasyon dè TVA. Ta ki ègzonéré dè TVA i mwen chè, mé ta ki ni TVA anlè'y la, i pli chè. É TVA pa ta nou, TVA sé ta Léta. Alò, donk, ou ni tout sé aspè-tala pou nou gadé, é kè bon nonb dè moun ka ni ryenki gadé pòtmoné yo, yo ka ryenki gadé lajan yo ni an lanmen yo a, mé yo pa ka gadé lòt-la ki bizwen an salè menm mannyè kon yo pou i viv. Mé Man Adémar, an palan dè pri, èskè pri pwason-an ka varyé sèlon lé komin-an? Chak maren péchè, kòm pri lib, chak maren péchè ka vann pwodui a an pri. Ou pé jwenn Anse Dawlé ni an pri, Voklen ni an lòt pri, Trinité ni an lòt pri. Piskè kòm lé pri lib, pa ni pri dépi 83, lapréfèkti pa ka fiksé pri ankò. Alò, chak moun-lan ka vann pwodui a an pri. Menm mannyè kon ou ka alé adan an magazen, ou ni twa magazen ki kolé, si yo ka vann menm pwodui-a, gadé chak la ni an pri diféran. É pèsonn pa ka gadé sa, sé ryenki anlè do maren péchè-a, lè ou wè mwen ka pran lapawòl, sé sa mwen ka di moun-lan. Mwen ka di'y konsa, ou ka twouvé 1 kilo pwason maren péchè-a ki ni an risk ba'y, paskè lanmè pa ni branch, i ka pati lanmè, i pa oblijé viré, ou ka di ki i ka vann 1 kilo pwason two chè, an pwason ki dè kalité, an pwason ki ni an kalité dè fréchè, pa rapò a an pwason ki ka sòti dè lèkstéryè, ou ka konparé'y, ki pa ni kou dè chaj sosyal anlè'y, épi ou ka di i ka vann two chè, alò ou ka alé adan lib sèvis, ou ka achté an boutèy wiski ki pa manjé, pwason-an sé an manjé, sé an nouriti ki ka pòté lè kò imen fòsfò. Ou ka achté an boutèy wiski konbyen lajan, mé ou pa ka diskité kè wiski-a chè, mé ou ka diskité ki 1 kilo pwason éti maren péchè-a ka pran risk. É pou sé gwo bato-a ki ka vann pwason aprézan, èskè yo ni menm règlèmantasyon ki maren péchè-a? Tout sé maren péchè-a, yo tout an menm, tèks dè lwa-a ka apliké ba yo tout. Sa sé, yo ka fè pèch, yo ka kriyé sa pèch hauturière, sé bato-tala ki ka alé Giyàn ay péché a. Donk, yo ka kriyé an pèch hauturière, ou ni pèch aux environs de la côte, épi ou ni dé ti bato dè 12 mèt ki ka alé pli o laj, ki pé rété 2, 3, 4 jou. Alò, donk, mé lé tèks dè lwa, menm montan wòl-la, menm tèks-la ka apliké ba yo tout. É yo osi, yo pé vann pwodui yo, sé yo ki ka désidé di pri vant pwodui-a éti yo ka vann an pou yo wè, an fonksyon di chaj yo ni, laglas, manjé yo ka achté, é tou sa, ki ka vini anlè pri pwason-an, é fòk yo fè kou dè chaj-la, nonb dè jou yo pati, piskè nonb dè jou dè travay-la ni an kou, piskè sé anlè'y yo ka kalkilé chaj sosyal-la, yo ka kalkilé ritrèt yo. Alò, donk, yo oblijé mété kou-a anlè pwodui-a yo ka vann an pou yo pé rivé tiré kò yo dafè. Mé souvan, sé maren péchè-an ka di kè lésans-lan two chè. Poukisa? Enben, menm mannyè kon nou tout ka woulé loto, é lésans-lan two chè, lésans-lan chè ba yo osi, paskè sé an chaj. i ka rantré adan kontabilité-a i ka fè a, sé an chaj. É osi, lè i ka vini two chè, i oblijé ni an répèkisyon anlè sa i ka vann lan. É menm pwodui-a i ka achté pou i pratiké pwofésyon'y lan, é lè lésans-lan ogmanté, i ka répèkité anlè pri-a osi. Alò, yo ka palé, yo ka di lé zentran. É sé pwodui-a yo ka itilizé pou yo pratiké pwofésyon-an, zen, fil pou yo ay travay pou fè nas, é ba fè yo ka mété anlè'y. Donk, pri-a ka ni an répèkisyon anlè'y, é sé pou sa yo ka di ankò, lésans-lan ogmanté, é sa ka fè ankò ke nou oblijé ogmanté kou pwodui-a. É ki difikilté, ki gwo difikilté ke sé maren-péchè-a ka rankontré jòdijou? Difikilté, mwen pa kay di jòdijou, yo toujou ni difikilté. De plus en plus nou ka alé adan pratik pwofésyon-an, ni difikilté, piske lé tèks de lwa ka modifyé au fur et à mesure. Si nou ka pran an ègzanp anlè péchè an Frans, piske tèks-la ki ka apliké an Frans lan, i ka apliké anlè maren-péchè isi-a, d'office. Alò, donk, byen ke sé gwo bato ki ni an Frans, é sé pa parèy isi-a. Isi-a, sé yòl ki ni dé moun anlè'y, alò ke ou ni dé bato 24 ou 34 mèt an Frans. Alò, donk, menm tèks-la ki ka apliké ba yo an Frans lan, sé menm tèks-la ka apliké anlè sé maren-péchè isi-a. Alò, donk, mwen ne peux que di, oblijé fè fas. Ki ou lé, ki ou pa lé, ou oblijé fè fas. É lè mwen ka alé an Frans ay défann yo, mwen ne peux que, aktyèlman, mwen vini ka fè kon an avoka. É si byen ke misyé Francille fini raplé mwen, i sòti lé Séchèl, é i di mwen, mé Adéma, ou pétèt ka pran sa an rigolad, mé mwen ka di'w, fòk ou alé, ou di fòk ou lé pran kou de dwa, fòk ou alé pran'y, paske yo ka fouté pa mal di djòl maren-péchè dans les départements d'outre-mer, é kòm mwen ka alé an Frans, mwen ka alé, é ti péchè ki ayè, piske mwen kay Kenya, mwen kay, dènyé koté mwen pasé, sé Bangkok, ay défann, ansanm épi lé péyi d'Afrik, lé Zèspanyòl défann sé ti péchè-a, paske sé ti péchè, yo ka di, artizanal, ki ka pratiké lapèch artizanal, pa lapèch au large kon an Frans. Alò, donk, mwen ne peux que monter au créneau é osi konnèt sé tèks de lwa pou mwen pé rivé défann sitiyasyon maren-péchè-a. Mé ki pwason ki pli pwotéjé an Matinik? An prensip, fòk ou pwotéjé tout èspès. Fo pa i an vwa de disparisyon, piske kòm sé an nouriti, fòk ou gadé'y pou ou pé nouri, ou ni an pèp jòdi-a, dèmen ou kay ni an pèp, an lòt pèp, ki kay toujou kontinyé, lavi ka kontinyé. Donk, kèlkeswa pwodui-a éti ou ka pwodui a, é la nou ka palé de pwason, fo pa èspès-la an vwa de disparisyon. Fo pa ou ka péché jivénil-la. Fo pa ou ka péché si i pa ni valè machann. Donk, an kèlkesòt, tout èspès-la mérité pwotéjé. É fòk li ni an valè sifizaman machann pou pouvwa, pou vann li, pou pé ni an salè an lanmen'w konsékan pou pé viv jòdijou. Paske menm an fwayé ki ni dé salè, sa difisil pou fè fas. Alò, donk, mwen ka di ke tout èspès-la mérité pwotéjé, mé sé a maren-péchè-a di fè atansyon, pou i pa pran jivénil-la, pou i pa pran sa ki pa ni valè machann lan, épi pou pèmèt li di ni an salè désan an lanmen'y pou i pé viv. Alò, sa ki fè ke sé poukwa nou ensité yo a fòs fè réinyon, asiz, fè réinyon, é mé toutan ou wè yo pa konprann entérè-a ba yo. Ke i ni an entérè ba yo, yo pa ka alé dan sans pou pwotéjé. É sé sèlman lè yo konprann ke i ni an entérè ba yo ki fè jòdijou yo rivé ni uit zòn kantonnman pwotéjé. Alò, donk, yo ni uit zòn kantonnman pwotéjé, é lefèt ke yo ka palé an Frans de zòn marin pwotéjé, sé sa misyé Francille sòti, épi misyé Antis ki prézidan komisyon pèch laréjyon, La Rochelle, ay défann, piske ou wè yo pasé an émisyon anlè Lagwadloup, ki ni konbyen èkta de zòn yo ka mété an zòn marin pwotéjé, é nou, nou ka alé adan an lòt sans, paske Lagwadloup ni ban, mé Matinik pa ni ban de pèch. Alò, donk, nou ka alé dan le sans, nou ka di, nou ni uit kantonnman, nou ni dé zòn ki pwotéjé, nou ni dé résif artifisyèl léti ki mété'y, ni kat ki mété, laréjyon mété lajan pou té mété'y. É ni moun ki ka alé fè laplonjé ka di mwen ke ni dé zèspès ki té an vwa dè disparisyon, sé an bon bagay, paskè yo ka wè ni dé zèspès ki té an vwa dè disparisyon ki ka viré akoté sé résif-la. Alò, donk, mwen ka di an kèlkè sòt ke maren péchè-a ni a fè atansyon, pou pwotéjé sa ki kay kontinyé ba'y an salè an lanmen'y, pou i pé viv konvènableman.